Ini kutilang piaraan saya. Ini jinak banget, udah 2 tahun umurnya. Nih, seleksinya dia ngikutin tuh. Tuh, ini jinak banget, udah 2 tahun umurnya. Rencana saya mau jodohin ini. Saya udah beliin pasangannya. Bentar lu, bentar lu. Bentar lu. Nah, ini biar dia nggak stres. Ini saya beliin pasangannya. Nah, nih kutilang perempuannya. Saya mau coba ternakin kutilang aja biar ada tempat sempit, tempat agak di rumah. Kan nggak butuh tempat lega kalau diternakin burung. Ini yang perempuan, ini yang jantannya. Nih, piaraan saya. Dan dia nggak takut sama sekali sama orang.